Mokoli mukti nung pathangna shiliade Mokoli mukti di prashakni bagai shimite nung ba angshi Tamoni bagai ashuk di mani ti yordi Mokoli mukti khiklaida nangkha orang jak hawo Saboni shirai mungjawi ba hani busharok ashuk birmano klainani nangkha satok jarani nangkha Mokoli mukti klaimani Okolom tui kelaimani Ashuk kebeng jakmani hani busa dipra sorokba yodi yoksana sarja Buthar jakha dokthar jakha rompre jakha phiaba mungsa justice manliya khorang riwi tongo phia kranai krikha puido tongo saljale kplayengnai saljale ketal pohoni lamabo yapri senai She